Malachie. Sentence. Peraule dal Signôr a Israel midiant di Malachie. Us vuei ben, al dîs il Signôr. Vuatris o domandais: Cuâl isal il segnâl che tu nus vuelis ben? Esaù no erial forsit fradi di Jacop? Jo i vuei ben a Jacop e no ai in asse Esaù. O ai fat deventâ lis sôs monts une tiere pustote, o ai fat de sô tiere un desert. Se Edom al disès: O sin stâts fruçâts, ma o tornarìn a meti in pîts lis nestris ruvinis, il Signôr des schiriis al dîs cussì: Lôr a tornaran a fâ sù, e jo o sdrumarai. Ur disaran tiere di inicuitât e popul che il Signôr i à simpri dât jù. I vuestris voi lu viodaran, e vuatris o disareis: Il Signôr al è grant ancje di là dai confins di Israel. Un fi al onore il pari, e un famei il so paron. Se jo o soi il pari, là isal il mo onôr? Se jo o soi il paron, là ise la pôre? Il Signôr des schiriis us dîs a vuatris predis che o findeis il gno non. Vuatris o domandais: Cemût ofindìno il to non? Vuatris o ufrîs sul gno altâr une mangjative sporcje. Vuatris o domandais: Parcè le sporcjìno? Parcè che o diseis: La taule dal Signôr no merte rivuart. Se o ufrîs sul altâr un nemâl vuarp, nol è mâl. Se lu ufrîs çuet o mâl sestât, nol è mâl. Dai, presential al to governadôr, lu varaial a grât, o ti fasaraial un biel plait? Cirît alore di ingraciâsi la muse dal Signôr e che nus cjali di bon voli. Chest al sucêt par colpe vuestre, parcè varessial di cjalâus di bon voli? Isal cualchidun di vuatris par sierâ lis puartis, par no che o pierdis di bant il gno altâr? No soi content di vuatris, e no ai a grât la ufierte des vuestris mans. Propit, di soreli jevât fin a la mont, il gno non al è grant framieç dai forescj. Pardut i ufrissin incens al gno non tance ufierte monde. Parcè che il gno non al è grant framieç dai forescj, al dîs il Signôr des schiriis. Invezit vuatris lu sporcjais cuant che o diseis: La taule dal Signôr e je soce, e la mangjative che e je parsore no merte rivuart. Po o zontais: Joi ce aviliment, ma mi dispreseais, al dîs il Signôr des schiriis, e mi puartais chi un nemâl robât, çuet o mâl sestât, par esibîmal come oblazion. Puedio cjapâlu des vuestris mans cun agrât? Al dîs il Signôr des schiriis. Maladet l'imbroion, al è tal so trop un mascjo e al fâs a vôt, ma po i al ufrìs al Signôr plen di pecjis. Propit. Jo o soi un re grant, al dîs il Signôr des schiriis, e il gno non al è trement framieç dai forescj. E cumò chest avertiment par vuatris, predis. Se no scoltais e no cjapais a cûr la glorie dal gno non, al dîs il Signôr des schiriis, o tirarai intor la maludizion, o tramudarai in maludizion la vuestre benedizion. Anzit, le ai biel tramudade in maludizion, parcè nissun di vuatris no le cjape a pet. Ve, jo us crevi il braç e o slargji ledan su lis vuestris musis, il ledan des vuestris fiestis, e us fâs sparî cun chel. E o cognossareis che jo o soi che us mandi chest avertiment, par che nol resti il pat che o ai fat cun Levi, al dîs il Signôr des schiriis. Il gno pat al jere cun lui, vite e fortune che i ai dade, timôr e lui mi à rispietât, e denant dal gno non al à vût rivuart. Al veve te sô bocje un insegnament fedêl, e no si à cjatade ombre di falsetât sui siei lavris. Al à cjaminât denant di me cun onestât e cun dretece, ant slontanâsi une vore dal mâl. Propit, i lavris dal predi a tegnin conte de sience, e inte sô bocje si va a cirî un insegnament. Propit, lui al è il mes dal Signôr des schiriis. Invezit vuatris o straviais de mê strade e cul vuestri insegnament im fasês inçopedâ une vore. O vês rot il pat di Levi, al dîs il Signôr des schiriis. Par chel ancje jo us ai emplâts di vergogne e di disonôr dedvant di dut il popul, parcè che no tignîs cont des mês stradis e no vês nissune passion di insegnâ. No vino ducj un pari sôl sore di nô? No nus aial creâts un Diu sôl? Parcè alore si tradino un cul altri, profanant il pat dai nestris vons? Gjude al à fat un tradiment, in Israel e àn fat une porcarie. Gjude al à profanât il santuari preferît dal Signôr e al à cjolte la fie di un diu forest. Il Signôr, al om che al fâs chel tant, che i fâs sparî il fi e il nevôt des tendis di Jacop e dal grop di chei che presentin l'ufierte al Signôr des schiriis. O fasês ancje une altre robe, o cuviergês di lagrimis l'altâr dal Signôr, di vaiudis e di laments, parcè che nol cjale plui la vuestre ufierte e no le cjape plui vulintîr des vuestris mans. E vuatris si domandais: ma parcè? Parcè che il Signôr al è testemoni fra te e la femine de tô zoventût. Tu le âs tradide, seben che e jere la tô compagne e la femine dal to pat. E no ju aial fats un, cjâr che al è aintors il spirt? E ce isal chest un? Chel che al cîr une semence de part di Diu. Veglait alore sul vuestri spirt e no stâ tradî la femine de tô zoventût. Di fat, jo no pues viodi a mandâ indaûr la femine, al dîs il Signôr des schiriis, e chel che al cuvierç di violence il so vistît, al dîs il Signôr des schiriis. Veglait alore sul vuestri spirt e no stait a fâ tradiments. Vuatris o stufais il Signôr cui vuestris discors. O domandais: parcè lu stufino? Parcè che o disês: chel che al fâs mâl al è bon al voi dal Signôr e al è content di lui. O ben, dulà isal il Diu de justizie?